Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. دائما في الوحدة الأولى من الكتاب المدرسي للسنة الخامسة ابتدائي، اللغة الفرنسية، la page 9، الصفحة 9، عندنا هاد النهار الدرس ديال lexique. En avant la cinquième année، إلى الأمام السنة الخامسة، أسابيع 3 و4. Objectifs، أهداف: s'approprier un lexique thématique propre au thème de l'école، يعني غنتعلم ولا غنمتلك واحد le lexique، واحد المعجم خاص بالتيمة ديال المدرسة. Le lexique autour de la vie scolaire، يعني حول الحياة المدرسية أو الحياة الدراسية، الكلمات اللي كتعلق بالحياة الدراسية، يعني بالمدرسة. أولا، j'observe et je découvre، ألاحظ وأكتشف. غادي نقراو هاد le texte، من بعد غنشوفو les questions اللي عندنا. Mon école comprend une vingtaine de salles de classe où les professeurs accueillent leurs élèves. Le bureau du directeur se trouve en face de la bibliothèque. De l'autre côté de la cour de récréation, on voit une grande salle du sport. Plus loin apparaissent des portes du bloc sanitaire. Le gardien et la femme de ménage s'occupent de la propreté. Je répète. Mon école comprend une vingtaine de salles de classe où les professeurs accueillent leurs élèves. Le bureau du directeur se trouve en face de la bibliothèque. De l'autre côté de la cour de récréation, on voit une grande salle de sport. Plus loin apparaissent les portes du bloc sanitaire. Le gardien et la femme de ménage s'occupent de la propreté. يعني mon école comprend، مدرستي تضم ولا تحتوي على une vingtaine de salles de classe، يعني 20 قاعة ديال الدرس، يعني الأقسام. où les professeurs accueillent leurs élèves، فين الأساتذة كيستقبلوا التلاميذ ديالهم. Le bureau du directeur se trouve en face de la bibliothèque. مكتب المدير يوجد أمام المكتبة. De l'autre côté، في الجانب الآخر، de la cour de récréation، في الجانب الآخر من الساحة فين كيديروا الوليدات الاستراحة، on voit une grande salle de sport، كتبان واحد القاعة كبيرة ديال الرياضة. Plus loin، شوية بعيد، apparaissent les portes des blocs sanitaires، كيبانوا لنا les blocs sanitaires، هما المرافق الصحية، يعني les toilettes. Le gardien et la femme de ménage s'occupent de la propreté. الحارس و la femme de ménage، يعني سيدة النظافة اللي كتنظفنا المدرسة، s'occupent de la propreté، كيهتموا بالنظافة ديال المدرسة. صافي، هذا هو le texte ديالنا. ندوزو je manipule et je réfléchis، يعني أتحكم وأفكر. Où se trouve le bureau du directeur؟ Où se trouve le bureau du directeur؟ أين يوجد مكتب المدير؟ هيا عندنا هنا في le texte. Le bureau du directeur se trouve en face de la bibliothèque. يعني غنجيو هنا وغنكتبوها. Il se trouve. Où se trouve le bureau du directeur؟ غنكتبو en face. كيبان لكمش en face؟ هيا en face de la bibliothèque. En face de la bibliothèque. Bibliothèque. صافي، نكملو هنايا. Où les professeurs accueillent-ils leurs élèves؟ Où les professeurs accueillent leurs élèves؟ يعني فين كيستقبلوا الاساتذه التلاميذ ديالهم؟ ها هما عندنا هنايا: dans les salles de classe où le professeur accueille leurs élèves. يعني dans les salles de classe. نكتبو هنا dans les salles de classe. صافي. Qui s'occupe de la propreté؟ Qui s'occupe de la propreté؟ شكون اللي كيهتم بالنظافه؟ هاهي: le gardien et la femme de ménage s'occupent de la propreté. الحارس وسيدة عاملة النظافة، يعني السيدة اللي كتنظف لنا. Qui s'occupe، غنجيو هنا ونديرو le gardien et la femme de ménage. صافي. Le gardien et la femme de ménage qui s'occupent de la propreté. ندوزو هنا je retiens. Autour d'un thème, il y a un lexique précis dont on peut se servir. يعني autour d'un thème، كل تيمة، حول كل تيمة عندنا معجم محدد، يعني كل موضوع عنده معجم ديالو محدد اللي نقدروا نستعملوه. Voici des exemples du lexique thématique du monde scolaire. ها هو le lexique thématique، يعني المعجم الخاص بالتيمة ديال المدرسة، عالم المدرسة. شنو غادي نلقاو في المدرسة؟ École, salle de classe, bureau du directeur, bibliothèque، يعني كاع هادشي كنوجدوه في المدرسة. Cour de récréation, salle de sport, bloc sanitaire، مرافق الصحية، élèves, professeur, directeur, gardien, femme de ménage et secrétaire، كاتبة. صافي. يعني هذا هو le lexique، يعني المعجم الخاص بالمدرسة. ما يمكنش نلقاو هنايا شي كلمه اخرى ونقولوا راها بانها le lexique thématique ديال المدرسه. يعني كاع اللي خاص بالمدرسه، ما يمكنش نلقاو par exemple forêt ولا نلقاو médicament ولا نلقاو ambulance ولا نلقاو يعني شي حاجه اللي متعلقه ب le lexique thématique de l'école. صافي. ندوزو لدابا je m'entraîne، يعني اتدرب. Relie chaque mot à sa définition. Relie يعني صل او اربط، chaque mot à sa définition، كل كلمه من هادو ب la définition ديالها، بالتعريف ديالها. نشوفوا الكلمه الاولى، عندنا bibliothèque. شنو قلنا؟ Bibliothèque مكتبه. Bloc sanitaire هي المرافق الصحيه، les toilettes. Salle de classe الاقسام. Salle de sport قاعات الرياضه. صافي. دابا غنشوفوا les définitions. Endroit où on dispense l'enseignement، المكان فين كنستافدو ولا كنستافدو من التعليم، المكان اللي كنستافدو منه من التعليم او التدريس. خصنا نقلبوا عليه شنو هو، واش هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي. Endroit où، نشوفوا بعدا، نخدموا وحده وحده باش ندوزو وحده وحده حسن. صافي. يلا، شنو قلنا؟ Endroit où on dispense de l'enseignement، المكان اللي كنستافدو منه من التعليم فين؟ واش ال bibliothèque ولا bloc sanitaire ولا salle de classe ولا salle de sport؟ يعني فين كنقراو، فين كندرسو؟ يعني في salle de classe. يعني غنجيبو هادي وغنسيلوها بهادي. ندوزو للثانيه: endroit où on pratique un sport، المكان اللي كان نمارسو فيه الرياضه. شنو هو؟ كنمارسوها في ال bibliothèque؟ Non. ما كنمارسوهاش في bloc sanitaire، ما كنمارسوهاش في salle de classe، كنمارسوها في salle de sport. يعني غنجيبو salle de sport ونصيلوها ب l'endroit où on pratique un sport. Lieu où est conservée une collection de livres، المكان المخصص ولا اللي فيه مجموعة من الكتب، شنو هو؟ واش ال bibliothèque، المكتبة، ولا هادي ولا هادي؟ Donc المكتبة. ال bibliothèque هي اللي كتكون مخصصة للكتب. التالية، la dernière: ensemble de WC، يعني les toilettes et les lavabos، فين كتكون؟ في bloc sanitaire، يعني في المرافق الصحية، هما les toilettes و les lavabos. صافي، ندوزو دابا لل cinquième exercice. قلنا هنا barre l'intrus. Barre هي شطب، شطب على l'intrus، على الدخيل، الكلمة الدخيلة اللي ماشي بلاصتها هنايا. هنا عندنا مجموعة ديال الكلمات وفيهم كلمة دخيلة اللي ما خصهاش تكون. عندنا école، عندنا pharmacie، عندنا cour de récréation، salle de classe. يعني شنو الكلمة اللي ماشي بلاصتها هنايا؟ عندنا école كتعلق بالمدرسه، عندنا pharmacie صيدليه، cour de récréation ساحة الاستراحه، salle de classe. يعني هادو كاملين كيتعلقوا بالمدرسه، و pharmacie هي اللي داخله عليهم. يعني ما خصهاش تكون عندنا pharmacie هنا، خص تكون في le lexique ديال les médicaments وداكشي، الحاجة اللي متعلقه ب la santé. Le lexique de santé غتكون فيه la pharmacie. غنجيو هنا ل B، عندنا directeur مدير، élèves تلاميذ، gardien حارس، usine معمل، بروفيسور استاذ. يعني الكلمة الدخيله على le lexique de l'école هي usine معمل. المعمل ما خصوش يكون مع le lexique ديال المدرسه. صافي، دابا je m'évalue، يعني تقويم ولا أقوم معلوماتي. Relie chaque personne à ce qu'elle fait d'habitude. Relie صل أو اربط، chaque personne كل شخص من هادو، à ce qu'elle fait d'habitude، يعني شنو كيخدم، شنو كيدير عادة، شنو المهمة ديالو. عندنا هنا directeur مدير، بروفيسور أستاذ، gardien حارس، سكرتير كاتبة أو مساعدة، كاتبة نقولو. S'occupe، عندنا هادو قلنا les personnes، غنشوفو هنا شنو كيديرو، ce qu'elle fait d'habitude. S'occupe de la surveillance de l'école، شكون اللي كيتكلف لنا بالحراسة المدرسة؟ اللي كيحرس لنا المدرسة هو le gardien. اذا le gardien هذه هي الخدمة ديالو، d'accord. Il aide le directeur pendant les inscriptions d'élèves، كيساعد او كتساعد لنا المدير ملي كيكونوا التلاميذ كيتسجلوا في الدخول المدرسي. شكون اللي كيساعدنا المدير؟ سكرتير كاتبه، كتساعدنا المدير في تسجيل التلاميذ. صافي. S'occupe de la propreté de l'école، عندنا femme de ménage، نسيناها قبيلة ما شفناهاش. S'occupe de la propreté de l'école، يعني اللي كتكلف لنا بالنظافة ديال المدرسه، شكون هي؟ هي la femme de ménage، هي اللي كتشطب لنا المدرسة وكتسيق لنا الاقسام باش كتكون المدرسة ديالنا ديما نظيفه. عندنا هنا éduque et instruit les élèves، يربي ويكون التلاميذ. شكون اللي كيربي لنا وكيعلمنا التلاميذ؟ هو الاستاذ، يعني بروفيسور. فين هو البروفيسور؟ ها هو بروفيسور. صافي. Dirige l'école، يدير المدرسة. شكون هو اللي كيدير لنا المدرسة؟ يعني المدير. المدير هو dirige l'école، جاية من directeur، هيا dirige، directeur. المدير هو من يدير المدرسة، يعني كنصلوها ب le directeur. صافي، وصلنا لنهاية la page 9. كنتمنى تكون الحصة مفهومة، والى حصة قادمة بحول الله.